Salut, Vous allez bien? Vous allez bien et toi? Je vais bien. Vous avez quel âge? 26 et toi? J'ai 22. Vous êtes de quelle origine? Algérienne et toi? Ah, je suis aussi algérienne. Vous êtes algérien d'où? Chlef et toi? Non, je rigole, je suis marocaine. Ah, marocain, c'est bien. Si, si. Tu es marié ou en Non, couple? je suis pas mariée, moi. Je suis pas mariée. C'est bien, moi aussi. Ah, c'est bien. Habite eux de la France? Moi, j'habite où de la France? Toi, t'habites où de la France? À Marseille. Sérieux? Oui. Moi, j'habite à côté, À côté où? À Toulouse. Toulouse. Oui, Non, c'est pas à côté, Toulouse. si ça va, c'est 1 heure, hein. C'est pas beaucoup. Hmm. Oui, oui, 1 heure maximum. Mais c'est vrai. Oui, c'est bien, c'est bien. Tu bled habite Mostaganem? Hein? Bled habite Mostaganem? Bled habite Mostaganem, j'ai pas compris là. Habite où de bled? Ah, j'habite où? J'habite à Casa et toi? Ah, Casa, oh, yeah, yeah, Casa marocaine, oh, yeah, yeah. Oui, j'habite à Casa, El Jadida et Marrakech. Marrakech, oui, oui, c'est bien. Et toi, t'habites où? Chlef, C'est où? Chlef de la sud de l'Algérie. D'accord, ok. Tu es déjà venu au Maroc? Hmm? Hmm. Tu es déjà venu au Maroc? Oui, bien sûr. Hein. L'année, ça fait longtemps, hein. L'année 2017. Sérieux? Pourquoi t'es pas revenu? Sorti Casablanca, Costiajo, Fnidak, C'est parti où à Casa? T'es parti où? L'aéroport, Non, mais à quel endroit à Casa? Je ne sais pas. فين في فين بلاصة مشيتي في كازا؟ Je ne sais pas. J'ai fait l'aéroport. Après direction Fnidak. Tu connais Fnidak? Oui. بوابة باب السبتة. Ah, ok. D'accord. كوستيوخو فنيدق تطوان. Ah, toi, c'est trop beau. Je suis déjà allée Martine, Capo Negro. Normal, trop beau, hein? Ouais. Bah, c'est le côté Rif. Hein? C'est les Rifs. Quoi? Rif? Ah, Rif. Ah, je ne sais pas. Ouais, نقول بلي ثرثوني ثم وداو لي رزقي. Ah oui. J'ai pas compris. Non, non, on parle avec les commentaires. Ils t'ont volé ton argent, c'est ça? Oui, Pourquoi? Ah, c'est au Maroc qu'ils t'ont volé? oui. Bah, vas-y, cet été, viens, je te rends l'argent. Je te donne carrément, moi, ma famille, elle est riche, je te donne même une maison, c'est bon? Ok. Ok. Euh, voilà, voilà, je suis sérieux. Moi, vous cherchez une femme marocaine. Marocaine. Ah, marocaine. Marocaine comment? Hein? Marocaine comment? Comment? كيفاش comment? Comme toi. Physiquement marocaine, là, زعما, la couleur des cheveux, les yeux, j'ai pas compris là. Non, je cherche une femme sérieuse comme toi, c'est tout. Mais... Non, vraiment, ah, ça me flatte, hein. Vraiment, ça me flatte, hein. Voilà, moi, il est sérieux, il est très, très sérieux. Est-ce que tu recherches un homme algérien? Oui, moi aussi, je recherche un homme algérien. Ok, bienvenue. Bienvenue. À toi aussi. Bienvenue pour moi. Acceptez le... Voilà, abonnez-moi. Oui, Première. j'ai accepté, hein. Oui, j'ai accepté. Je m'abonne à toi. Voilà, abonnez-moi. Oui, je t'abonne à toi. Voilà, discuter sur privé, c'est mieux. Hein? Hein? Après discuter sur privé, c'est mieux. On va discuter en privé, c'est mieux. Oui, on va discuter en privé, c'est mieux. Voilà. Est-ce que c'est intéressé ou pas? Intéressé? Je sais pas. J'hésite encore. Et, ok, c'est pas maintenant direct avec l'auto. Hein? Mais si je suis pas maintenant direct. Non, c'est direct, pas direct. Sur place, pas sur place. Tu vis où en France? Ah oui, c'est vrai. T'es riche? C'est pas riche, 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 riche. Non, non. Ça va, tu gagnes bien. Ça va. Tu gagnes dans le halal? Les mécaniques comme les autres, mais... Dans le halal? C'est normal sur halal. Non, frère, tu fumes. انا مسلم، انا مسلم، مش بك. Ça va, donc tu fais rien. Moi, travailler au mécano comme les autres. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله, non, الحمد لله. C'est pas, je ne sais pas, c'est pas voleur, toi. الحمد لله، الحمد لله، نشكر الله وصافي. الحمد لله، الحمد لله، نشكر الله. خليني نتعلم معاها شويه، راكم تقولي لي هدر معاها بالعربيه، خلوني انا ندمر نهضر معاها. بالعربيه انايا. Parce que انا ما نهدرش français bien. ماشي مشكل، نفهم. Oui. وهدر بالعربيه si t'arrives pas à parler français. نبغي نهدر شويه شويه، نبغي نهدر شويه شويه. واه. يا بالك كون نتزوجوا c'est mieux، نتعلم بالخف. Ok. نهضروا في الكوزينه، نهضروا في الصالون، نهضروا. Y a pas de souci, y a pas de souci. Ok، ان شاء الله. Par contre, on vit en Algérie, ok? Algérie. Eh non, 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 non. On vit au Maroc, ماشي l'Algérie. أنايا Maroc, Maroc, ياك؟ C'est la même chose, ما marocain و algérien c'est la Non, non, non. نعيشوا في الماروك. Ok. Est-ce que tu laisses l'Algérie pour moi? Ok, normal، نعيشوا شويه في الماروك، شويه في l'Algérie. Non, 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 non. Maroc, ça fait. Maroc, c'est tout. Ok، نعيشوا في الماروك كما صابني ربي. Pardon, je l'ai regardez, regardez. Ouais, franchement, ça va. Ça va, t'es bien, t'es bien. T'es intelligent? Hein? T'es intelligent? Bien sûr, c'est très intelligent. Sérieux? Attends, je te pose une question. 3 fois 2, شحال؟ 3 fois 2. 3 6. Ouah, c'est qui le président de la France? Macron. Ok. C'est qui le premier président de la France? Normalement مرا، non، لا، non, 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 non، ماشي مرا، De Gaulle. Non. Oui, je rigole, oui. Ok. C'est quoi la date de la Première Guerre mondiale? La guerre de la La France. guerre mondiale. La guerre mondiale. La guerre de mondiale. Oui, la guerre mondiale. Quelle année? خلاني، انا قلت لك انايا la date، ما قلتش لك le blaze، ما قلتش لك السمية، قلت لك la date. 1824. 1824, non, t'es presque. Oh. Un petit peu plus bas، شويه لتحت. 1945، 45، 45. Non, 45, c'est la deuxième. آه. ولا كنت poser لي في question بغيت تعطيني الرينه تاع الشهداء. Ok, y a pas de souci. Tu veux, je te pose quoi comme question? C'est quoi les cinq piliers de l'islam? ها؟ Les cinq piliers تاع الإسلام. الشهادتان. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. الحمد لله, tu les connais. C'est qui le prophète qui redescendra sur terre le jour du jugement dernier? Enfin, le jour de la fin du monde. إينا هو le prophète اللي غادي يهبط لنا في la terre. مع اللي غادي يهبط الدجال. اللي غادي la fin du monde. اه، سيدنا عيسى عليه السلام. صافي، هذيك هي مزيان. اش هو نقول مرفوع. سيدنا دابا؟ عيسى راه مرفوع. ملي غادي نموتو، شكون هما les prophètes شكون هما les anges اللي غادي يعادروا معنا ملي غنكونوا في القبر؟ شكون les anges؟ Ouais، دوك les anges اللي غادي يعادروا معنا ملي غنكونوا ميتين، الله يستر، الله يبعدنا منا. عزرائيل، منكر ونكير. صافي، هي هذيك. منكر ونكير يا خو. Genre quoi d'autre? Attends، نعرف حتى انا في راسي. ديري لي الخمار، ديري لي الخمار والجلباب وخلاص. راه باقا صغيره، حتى نكون prête ونديرو ان شاء الله. انا عليك عليا هنا، راك بدا دخلتيني الاسلام، باقي ديري لي الجلباب برك، يلا سيدي. قلت لك عايش الباب، ديرو صافي. واحد، شو اول سؤال واحد من يموت؟ شو اول سؤال؟ يسال عليه في القبر تاعو. يقول لك على من ثلاثة سؤالات، اشنا هي ta religion، شكون هو quel est ton Dieu et qui est ton prophète. قولي بالعربيه، من هو ربك؟ تقول، خاصك تقول راني مسلم، ربي هو الله و mon prophète هو محمد صلى الله عليه وسلم. وشكون هذ الناس اللي رايحين يسقسوك؟ ها؟ شكون هذ الناس اللي رايحين يبوزوا عليك les questions؟ اه، نكير وكير، منكر ونكير، pardon. منكر هو خو نكير؟ Bah oui. D'accord. ولا ما جاوبتيش؟ كيدير لك كيعبطك في العافيه، كيقول لك راك خسرتو، كيعبطك في العافيه. صح. شو ال différence، ما هو الفرق بين النبي والرسول؟ ما كنفهمش. OK. من هو خاتم الانبياء؟ ها؟ من هو خاتم الانبياء؟ عندنا بالفرونسي عافاك، y a des mots ما كنفهمهمش. OK، معليش، c'est pas grave. OK، نهضروا على الفرونسي، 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 ouais. Non، معليش، OK. نهضروا شويه على شروط الزواج ونهضروا على بزاف من القبر وكاع والعذاب. Non, non, non. Différence entre prophète et messager. Bah, prophète, c'est celui du coup qu'on suit dans la religion, et messager, c'est celui qui nous transmet en fait ce qu'Allah nous dit. Le dernier prophète, c'est Mohammed. Enfin, je sais pas, peut-être. Oui. Eh, j'ai pas envie de dire des bêtises, après ça va me taper. T'as dit quoi؟ اه، قلت لك نهضروا شويه على الامور الدنيويه، عذبتيني بالقبوره من دروك. Non, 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 non. نهضروا. Non, parce qu'en fait, j'ai peur qu'il va taper. En fait, j'ai peur de dire un truc. متعارفنا نعيشوا حياة سعيدة ولا جيتي تهضري على عذاب القبر؟ J'ai trop peur. Hein؟ او جيتي تهضري على عذاب القبر، نهضروا شويه على نهضروا على الخدمه، فاش كتخدم؟ Mécano او mécano réparer. انا non، انا نخدم في ال esthéticienne. بارك الله فيك mademoiselle، je suis toi de toi et tes parents. Merci. Tu fais 1m80 qui va taper wesh, mais même, genre, en mode, j'aime pas dire, j'ai peur de dire des faux trucs et tout sur la religion et que ça me retombe dessus. C'est pour ça que j'aime pas faire ça. Genre, والله, j'ai trop peur des fois de me tromper. سبحان الله, j'ai trop peur. En plus, avec les réseaux, les répercussions que tu peux avoir si tu te trompes, c'est une dinguerie. اش قلتي؟ قلت لك انسانه مسلمه ما شاء الله. الحمد لله. على بالك بلي الاسلام دار ربع نساء؟ ها؟ على بالك بلي الاسلام دار ربع نساء؟ Mais je comprends pas là. Qui peut me traduire ce qu'il a dit؟ راجل صافي il est marié quatre femmes. Ah non. واخا هكاك، انا راجلي il a une femme, il a pas quatre. عنده وحده suffisant. ياه. طب باغي شحال؟ عجبك غير ناكير وما كاين من يبدا يعزرن فيا. عجبتك. وادم ياك مزوج عب وحده. ايه. ايوا هكاك، ياك الله جاب ليه مرا وحده حيتاش كان بوحدو ياك، وعلاش خاصنا ربعه؟ الحمد لله. اش كنت باغي نقول لك؟ Ah oui، انت tu veux venir sur Paris؟ راني نخدم في باري انايا، تبغي تجي؟ بالك la semaine prochaine ولا ان شاء الله عندي. Pas de souci, pas de souci. Je t'appelle mon père, c'est ça؟ Je t'appelle mon père et mon frère. OK, où est le problème؟ انا my خويا راه كيدير MMA، boxe، champion. او. Champion، فهمتي؟ راه والله والله كان ما كنكذبش والله صاو. شحال في عمر اخوك؟ Quel âge؟ اه؟ توم خوك quel âge؟ آه، 25 عام. بابا راني خدام بالك، خلي رواحي انتيا، كي تكوني فارغه رواحي انتيا. نروح بوحدي. سلمي على اخوك بزاف بزاف، سلمي عليه، قولي له واحد ami معايا هكا وخلاص، ما بيناتنا والو. واخا. Oui. ما انا مازال صغير، بغيت نتزوج بصح مازال راني صغير. Oui. مازال مازال، انا باقا صغيره. ريح من ناكر وما كير، جا لي اخوك دروك، ريح من العذاب. كتضحك على خويا، نعيط عليه دابا. Non, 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 خوك les hommes، باين بلي خوك les hommes وانسان مربي، انسان وليد فاميليا ما شاء الله. الحمد لله. معاك غير العذاب. Oui، ال boxe راه مليحه، حتى انا ولا نتريني شويه. هو راه ماشي كيتريني، هو راه champion، ماشي عاد تريني، champion والله. شحال فيه طول؟ لا، صغار من وقيله كيدير بحالي. الله يبارك. Ouais. Ah oui. يلا يلا، عاود لنا حياتك شوية باش ندوزو le live. Ah oui، حياتي انا بديت نحكي لك انا حياتي كلب وخلاص. اه ويلي، اش كنت نقول لك؟ تغني؟ تعرف تغني؟ ماشي دائما نغني في les soirées نغني. واخا، غني لنا دابا شوية عافاك. والله ما دخلت الاسلام راه ما رانيش نغني والله. اش بغيت نقول لك؟ يا زينة ما شاء الله، والله انت يا زينة ما شاء الله. Merci, c'est gentil. Je suis touchée, vraiment, c'est gentil. والله انت يا زينة ما شاء الله. C'est gentil. والله كنت لاقينا وفطرنا وقعدنا مع بعض. مع خويا حتى هو ومع بوايا. نهارب من كورونا كير طحت في خوك. المنكر بروحه. ايش خوك مسكين، معليش خوك نخلوه هو يروح يتريني وكاع ما ناكلولوش الوقت. خليه لا خليه يجي بعدا، خلي على اختو راه عادو الوقت عليا انا عادو. لا لا والله معليش والله كلي شتو سلمي عليه والله، قولي له قال لك كلي شتو كاع ما تغبنش روحك. واخا زعما ما يجيش معانا نشوفو، ما يجيش معانا. Non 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 non، علاش تجي معاك؟ Non ما علاش تجي معاك، انا ما عندي عمر اللي ترفد الهلاوه. اولا نجيب mes cousins. عندك mon cousin فانا؟ Des cousins راهم قدي حتى هما كيديروا ال boxe. les traînings حتى هما. ما كي هدرتي لي على عذاب القبر وهدرتي لي على قلت انا فيكم خوف ربي. حق عليا زعما. واخا واخا واخا. لا والله ما نضحك عليك. سمعتيني؟ بلينك بلوكسير قلت لك ديك اش بغيت نقول لك؟ اش بغيت نقول لك؟ بغيت نتزوج شي وحده ما يكونش عندها خاوتها. نجيب لك خشي. اختك ما عندهاش خاوتها؟ Ma cousine ما عندهاش، cousine ما عندهاش. صاحبتك؟ لا بنت خالتي ما عندهاش الخواتات. الدلال هاك انا بغيت شي بنت الناس مقطوعة من الشجرة. واخا راه عندها وحده بنت خالتي عندها مقطوعة من الشجرة، لقاوها في الطارود الزبل، جابوها عندنا وكبروها وداك الشيء. معليش نديها. نديها. الا خوك ما يديش النيف عليها. لا ما مسوقو كاع ما يدير راسو فار، كاع ما يعرفها بعديك. هيا علامة مزيان مزيان هكذا نديها حيت باش نولي انا هو بويها انا هو كل شيء. ها ها ها، كنت باغي تزوجني انا، دابا وليتي بغيتي تجوز عليا حيت ما عندهاش الخواتات. ها واخا واخا. كي عندك خاوتك، كي عندك خاوتك، انا بغيت نستربط الناس. ماشي مشكل ماشي مشكل، اصلا راني باقا صغيرة ماشي مشكل. ان شاء الله. يلا ورينا ال outfit تاعك. شو ال outfit هذا؟ الحوايج اللي انت لابس، الماركة. واعرة خطر. شنو سميتها بالفرنسي؟ والله دابا راه كنشوف ولكن ما كنشوفش. FD. واخا ماركة américaine، امريكانيه. FD فوت ولادي. فوت ولادي. فوت ولادي ما غاديش يبقى بني هنايا. فوت ولادي واخا. واو. ايوا مش عارفين وصافي دابا خاصني نمشي من ال live. ميرسي بزاف حقو، ميرسي العزيزة، بالك ان شاء الله في الليل ولا تجي لل live مرحبا نهضروا بعد sur privé. يا oui non oui peut-être الا عندي الوقت parce que راني chargée كنخدم داكشي وعندي العائلة peut-être je sais pas. خوك ما تخبريهش؟ Si si obligé obligé. Non, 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 c'est pas obligé. Non, non, ما تقوليلوش. Ok, c'est pas obligé, peut-être. Ok. Ok. Grand bisou. Bye bye. Grand au revoir. Oui, bye bye. Au revoir. Merci, très gentil pour respect, pour l'ambiance, pour discuter. Y a pas de souci, hein. Y a pas de souci. Ok. Jusqu'à présent, comme ma soeur, hein. Ok, pas de souci. Comme ta sœur. Ok, pas de souci. Ok. Bye bye. Bye bye. Ok. Bye bye. Bye bye.